Okey. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Sekejap saya nak share kejap video saya ni. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Sekejap saya nak share kejap video saya ni. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat pagi pada tuan-tuan dan puan yang tengok live saya ni ataupun yang akan menonton saya punya video recording saya lepas ni lah. Sebab saya letak recording saya ni di dua tempat lah. Satu di Facebook ni dan juga satu lagi di YouTube. Okey. Seperti biasa saya perkenalkan diri saya. Nama saya Abdul Aziz Abdullah daripada syarikat Edu Intellect PLT. Kami sebuah syarikat training dan development untuk pembangunan insan dan juga untuk untuk usahawan, dan juga saya juga adalah seorang professional coach. Okey. Dan seperti biasalah, sebelum saya bercerita tentang apa yang saya nak cakap hari ni, saya buat disclaimer sikit lah. Apa yang saya cakap ni adalah pendapat saya berdasarkan kepada pengalaman saya sebagai seorang usahawan dan juga sebagai seorang trainer dan coach selama ni lah. Okey, sebelum tu saya ingin mengucapkan ataupun memberi kata-kata semangat sikit lah kepada tuan-tuan dan perempuan, sebab kita pun hari ni baru. Selamat pagi Zara, terima kasih. Hari ni hari ke seminggu kita ada dalam kita punya PKP kan. Jadi saya rasa saya minta kalau boleh kita jagalah kita, walaupun hari ni banyak kita boleh bergerak ke sana kemari orang-orang dalam essential service, tapi saya minta sekurang-kurangnya kita jagalah kita punya SOP pada siapa-siapa yang ada lesen besar tu untuk bergerak. Siapa yang tak ada lesen besar tu dia boleh duduk dalam kawasan 10 km je lah. Tapi yang penting dalam masa PKP ni, kita yang sebagai seorang Islam ni, kita harus ataupun wajib tahulah tentang masalah yang bukan semua orang yang ada masalah di negeri kita. Lebih lagi kalau kita ni ada sedikit kelebihan dalam rezeki kita, sebab banyak orang kata kesan. Tapi yang penting sekarang ni, kalau ada ahli keluarga kita yang rapat dengan kita lah, kita kena tahulah situasi mereka. Kalau mereka berada dalam keadaan kesusahan, kita bantu mereka. Dan juga jiran tetangga kita lah. Kalau ikut dalam Islam, jiran tetangga kita 40 rumah keliling kita kena tahulah situasi mereka. Jangan sampai ada orang yang betul-betul terkesan sampai tak ada duit dan sebagainya lah. Alright. Lebih daripada itu, kita biarkanlah kepada wakil rakyat dan sebagainya untuk laksanakan. Kita fokus kepada apa yang kita buat sekarang ni. Kepada kita sebagai seorang usahawan, pada usahawan yang mendengar ni, saya rasa kalau kita terkesan dalam sektor ekonomi yang tak boleh bergerak pada situasi PKP ni, kita perlu improvise cepat-cepat lah. Kita perlu, sebab kita bukanlah pertama kali kita lalui benda ni, kita perlu ubah model bisnes kita cepat-cepat lah, supaya kita dapat adjust dengan situasi PKP ni. Sebab kita pun tak tahu berapa lama, walaupun dia kata minggu depan boleh buka, tapi saya tak tahulah kan. Alright, apa yang saya akan cerita hari ni, topik saya ialah ideal client kita lah. Ideal client ni, ataupun orang kata pelanggan yang ideal bagi kita. Okay? Jadi sebab apa kita kena tahu ideal client pada kita? Sebab bila kita tahu ideal client kita, kita akan boleh segala usaha kita, sama ada usaha kita dari segi marketing kita ataupun sales yang akan kita buat, kita boleh fokus kepada ideal client kita. Jadi kita tak adalah orang kata just menjangkau kepada semua jenis orang kan. Dan kita tak ada buang masa kan. Sebab
kalau kita ada sesuatu produk kita, bukan semua orang yang akan gunakan produk kita, Jadi kalau kita tak tahu siapa ideal klien kita, kita akan buang masa, dan bukan saja buang masa, dan juga kita akan buang wang ringgit kita dalam kita punya effort marketing kita. Jadi kita perlu tahu siapa ideal klien kita supaya kita boleh buat kita punya message fokus kepada mereka. Jadi kita tak payah nak fokus pada orang yang bukan dalam ideal klien kita. Okey, ada beberapa soalan yang kita boleh. First kali kita kena kenal pasti bentuk demografik ideal klien kita. Okey, yang pertama sekali kita kena tahu ideal klien kita ni adalah orang lelaki ataupun orang perempuan. Okey, itu kita tahu. Jadi kita nak tahu ideal klien ni lelaki atau perempuan berdasarkan kepada siapa yang, kalau kita dah buat perniagaan beberapa lama, kita dah tahu dah siapa yang lebih datang ataupun lebih respon kepada perniagaan kita, sama ada orang lelaki atau orang perempuan. Kita dah tahu dah. Yang kedua, umur mereka. Kat mana umur mereka kan? Umur mereka berapa? Adakah mereka bawah 30 ataupun 30 ke 40 ataupun 40 ke 50 dan sebagainya, 50 ataupun 60 ke atas. Jadi kita kena tahu juga umur mereka. Okey. Ini yang kedua. Kriteria yang kedua ialah umur mereka. Yang ketiga, pekerjaan mereka. Apakah pekerjaan mereka? Okey, idea klien kita ni, pekerjaan dia apa? Adakah mereka ni orang yang berniaga juga macam kita, ataupun adakah mereka ni orang yang makan gaji, ataupun kalau dia orang ni makan gaji dia orang ni kategori mana? Adakah dia orang ni peringkat kategori pekerja biasa, pekerja teknikal, pengurusan, ataupun dipanggil C-suite lah, orang-orang yang golongan-golongan general manager ke atas lah. Itu pekerjaan mereka. Kita kena tahu juga apa kerja mereka. Lepas tu, bila kita dah tahu kerja mereka, dia ada sangkut paut jugalah berapa income mereka. Adakah kategori income mereka tu antara, kalau kita tengok gaji lah, adakah mereka di golongan B40, maknanya 4,000 ke bawah, ataupun di golongan M40, atau orang 4,000 ke 10,000, ataupun di golongan T20. Okey, kita kena tahu juga income mereka. Jadi penting kan, income ni kita tahu, sebab kalau kita main gedah je income orang tu, jadi kita akan buang masa. Pasal kata telik, kalau kita tak tahu, kita akan jadi buang masa lah. Jadi lepas kita tahu income mereka, kita kena tahu mereka tu berkahwin atau tidak. Okey, maknanya adakah mereka ni berkeluarga atau tidak. Okey, right. Jadi soalan-soalan ni ini dipanggilkan demografik soalan. Ini fasa pertama. Fasa pertama ialah demografik. Maknanya kita boleh fokus. Contohnya sekarang ni, okey. Kalau kita for example kita jual produk investment, for example kan, kita jual produk investment. Jadi kat situ kita tahu dah siapa klien kita yang lebih banyak menggunakan investment kan. Jadi biasanya yang akan fokus kepada investment ni adalah ketua keluarga. Ketua keluarga ni maknanya seorang lelaki lah, suami lah. Itu kebiasaannya kepada seorang yang berkeluarga. Itu saya kata tadi, bila kita dah kenal pasti orang tu berkeluarga, jadi kita tahu keputusan investment tu adalah pada ketua keluarga, yang ni orang lelaki. Dan biasanya investment ni adalah orang-orang yang pada kerja-kerja yang mungkin golongan B40 mungkin tak mampu untuk ketepikan duit untuk investment. Orang-orang yang pertengahan M40 ataupun orang-orang yang di kalangan di bawah T20, mereka ni adalah ideal client untuk business investment kita. Okey, jadi itu saya kata tadi, kita kena tahu demografik customer kita supaya kita boleh fokus. Okey, macam kita sekarang ni pun, kita tahu diri kita kan. Kalau kadang-kadang ada sesuatu produk yang orang sama ada WhatsApp pada kita ataupun email dan sebagainya kan, ataupun orang call kita kan, kadang-kadang kita rasa marah sebab kita tak nak pakai benda tu, kita tak nak produk tu kan, tapi orang tanya juga pada kita kan. Jadi kita akan serasa macam marah kan. Jadi begitu juga bila kita nak approach ataupun untuk ketengahkan produk kita kepada seseorang,
Jadi bila kita tahu demografik yang pertama ni, maknanya situasi demografik ni, maka kita dah tahu dah chances ataupun kebarangkalian dia untuk tolak produk kita ni kita dapat kurangkan. Okey, itu yang pertama, demografik. Okey, yang kedua, ada beberapa lagi soalan yang saya kategorikan kepada apa problem yang kita akan selesaikan untuk dia. Jadi ini pun penting juga. Bukan saja kita kena tahu dia orang tu orang lelaki ke, umur dia, keluarga dia, income dia dan sebagainya, tapi apakah masalah utama yang kita punya produk boleh selesaikan. Jadi bila kita tahu, kenapa kita kena tahu benda ni? Sebab bila kita nak craft ataupun kita nak sampaikan mesej produk kita tu, maka kita kena, mesej tu kena selari dengan benda yang selesaikan masalah dia. Okey, kena selari. So saya berbalik pada contoh orang yang jual investment produk. Dia kena tahu orang yang dia nak approach tu, adakah apa masalah dia yang dia hadapi. Jadi untuk kita tahu benda ni, kita kena bayangkan diri kita. Kita kena bayangkan diri kita sebagai orang yang kita nak jumpa tu, kan? Maknanya klien kita kena bayangkan seorang diri kita klien. Kita jangan bayangkan diri kita bayangkan diri kita klien. Jadi sekarang ni, kalau saya beri contoh sekali lagi, investment produk tu, kita kena bayangkan diri kita ya klien tersebut. Okey, contohnya diri kita, saya seorang lelaki, umur saya 45, lepas tu saya bekerja sebagai seorang pengurus dan saya ada keluarga, kan, dan saya income saya di kalangan 40. Jadi kita letak diri kita macam tu. Lepas tu sebagai seseorang yang begitu, kita cuba fikirkan apa masalah yang kita ada terhadap investment. Apa masalah kita? Okey, kita fikir je. Jadi kita tulis masalah kita. Jadi contoh, saya bagi contoh lah. Okey, masalah dia tak cukup duit untuk invest. Itu masalah, kan? Tak cukup duit, ataupun memikirkan macam mana untuk dia dapat selesaikan masalah pembayaran persekolahan ataupun pendidikan anak dia, kan? Jadi kita bayangkan, macam saya kata, kita bayangkan seolah-olah macam kita yang ada masalah tu. Okey, jadi ada beberapa benda lah yang kita boleh tanya pada diri kita seolah-olah macam kita ada masalah tu. Pertama sekali, produk kita ni apa spesifik problem yang kita boleh selesaikan, perkara ni. Okey, itu pertama. Yang kedua, kita kena tanya je seolah-olah kita orang tersebut, apa benda yang kita yang tak boleh tidur malam memikirkan. Jadi kita kena bayangkan yang kita lah orang tersebut, apa yang akan menyebabkan kita tak boleh tidur malam. Jadi kalau kita boleh bayangkan benda tu, mudah kita akan approach seseorang dengan masalah tersebut. Okey. Yang ketiga, apa yang kita risaukan selalu. Okey, apa yang kita risau. Okey, apa yang ideal klien kita risau selalu. Okey, itu kita kena fikirlah apa yang dia risau, kan. Macam saya investment produk tu, mungkin dia risau tentang persekolahan anak dia, yuran anak dia akan fikir pasal dia punya kalau ada masuk hospital dan sebagainya, kan. Dia akan fikir macam mana dia nak dapatkan income selepas dia retire. Jadi benda-benda ni adalah satu benda yang dia akan berfikir, kan. Dia akan fikir. Lepas tu perkara-perkara yang akan mengganggu gugat hubungan dia dengan keluarga dia. Okey, hubungan dia dengan untuk diri dia, kan, kesihatan dia, keuangan dia, kan. Jadi apakah dia benda-benda yang akan mengganggu gugat dia punya situasi, keadaannya, kan. Lepas tu situasi dia dari segi dia ada tak kaedah untuk selesaikan benda tu. Okey, contohnya, sebab kita kena tahu juga sama ada dia ada kaedah ke tidak.
Sebab kadang-kadang produk kita tu tak dapat nak selesaikan masalah dia, ataupun dia ada satu kaedah alternatif. Jadi kita pun kena fikir juga, kan? Adakah produk kita tu saja yang boleh selesaikan masalah dia, ataupun dia ada produk alternatif yang dia boleh fikirkan. Jadi kita kena tahu jugalah. Lepas tu, adakah masalah-masalah tu adalah masalah utama mereka? Jadi kita tahu. Sebab kalau masalah tu bukan masalah utama, pada ketika tu dia takkan beli produk kita. Dia takkan sambut, dia takkan terima proposal kita lah. Sebab benda tu dia memang ada banyak masalah, tapi adakah masalah tu satu benda yang urgent untuk dia selesaikan? Jadi kita tak tahu benda ni. Macam saya kata tadi lah, kita hanya boleh tahu perkara ni seolah-olah macam kita ada di dalam is in their shoes lah, kita dalam situasi mereka, kan. Tapi masa yang sama kita boleh juga survey, pada orang yang di keliling kita, bukan dengan dengan niat nak menjual produk tersebut, tapi nak mengetahui kerisauan-kerisauan yang mereka ada. Okey, maknanya mungkin kita kenal seseorang, rather than kalau kita jumpa dia terus kita push produk kita tanya dia secara jujur. Kita dah tahu produk kita ideal untuk, macam saya kata tadi, orang yang berumur 45 tahun, seorang lelaki, kan, bekerja jawatan sekian-sekian. Kita dah tahu, mungkin ada kita kenalan sesiapa, sama ada mereka kenalan kita, ataupun kita kenalan kita dalam LinkedIn ke, dalam Facebook ke apa ke. Kita tanya soalan ni pada mereka supaya kita nak kenal pasti, kan? Sebab benda tu kita boleh gunakan sebagai asas atau dasar kat mana kita untuk kita craftkan kita punya marketing ataupun sales message kita lah. Satu lagi saya lupa cakap, bila kita dah kenal pasti, especially demografik tadi lah, kerja dia, umur dia, jantina dia dan sebagainya, income dia, kita kena juga tahu kat mana mereka orang kata berkumpul. Okay? Kat mana mereka berkumpul, sama ada online ataupun offline. Okay? Maknanya kalau misalnya kita nak target macam produk investment kita, mana kita tahu orang produk investment ni mereka adalah golongan M40 ke atas. Jadi mereka ada tempat mereka berkumpul, kan? Contohnya mungkin mereka berkumpul di kelab golf. Okay? Sekarang ni payah sikit lah sebab tak boleh main golf, kan. Tapi kalau kita tahu mereka tu berkumpul di kelab golf, mungkin ada satu, mungkin perlu juga kita mempelajari macam mana nak main golf, kan, supaya kita boleh main dengan dia orang. Sebab mereka berkumpul di situ, sukan-sukan apa yang mereka suka, kan, kita kena berkumpul, kan. Jadi bila kita pergi tempat-tempat yang mereka suka berkumpul, maka dah pasti mudah untuk kita, orang kata, bila kita bersapa dengan mereka, kita boleh bagi kad kita pada mereka, kan. Jangan pula kita nak target produk kita untuk sesuatu kelompok customer, tapi kita pergi tempat yang mereka, orang lain yang orang kata tempat dia lepak lah, for example, kan. Jadi macam orang kata kedai mamak di Malaysia, semua jenis masyarakat lepak, betul, kan. Tapi kalau spesifik orang yang ada spesifik karakter produk kita ni, dia akan, kebanyakannya dia akan lepak pada tempat-tempat tertentu saja. Jadi kita kena pastilah kat mana mereka lepak. Sorry, bunyi pula alam. Jadi betul juga online pun macam tu juga. So kita kena tahu, macam contoh kat mana mereka berkumpul dalam grup, kan. Kita ada banyak grup, kan, dalam Facebook especially, kan. Kat mana grup yang mereka ada. Sebab mereka akan masuk grup tu sebab grup tu ada berdasarkan interest kepada mereka, kan. Mereka ada interest, kan. Jadi macam kalau kita nak jual produk motor, kan, jadi kita kena masuklah grup motor, kan. Ataupun kita nak jual macam tadi investment produk, kita cari grup-grup di mana dalam tu kita tahu banyak orang-orang yang mampu untuk memberi investment tu berkumpul dalam tu. Jadi tentang macam mana kita nak buat marketing dalam tu atau cerita lain lah nanti dalam
video lain mungkin saya akan buat lah macam mana kita nak buat marketing dalam grup tu. Tapi yang penting kita nak kenal pasti kat mana mereka berkumpul, sama ada dalam offline dan juga online kan. Jadi bila kita dah tahu kita akan masuk grup tersebut kan, kita masuk grup tu, of course macam saya kata nanti saya akan cerita macam mana kita dapat marketing bila kita masuk grup-grup tersebut. Tapi sekurang-kurangnya kita ada di situ, kita ada bersama-sama dengan mereka, orang-orang yang berbincang tentang grup tersebut kan. Jadi itu sajalah saya punya pandangan hari ini. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan yang lihat bolehlah kongsi dengan rakan-rakan yang tak lihat, dan insya-Allah itu sajalah. Sekian, wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bye bye.